All Karbi Anglong ICDS atum pen Volongkom Aji ahithi along kachesong asai kedengpon. All Karbi Anglong ICDS atum chingrumsi Volongkom Aji ahithi along kachesongpon. Bangso ICDS atum pen kachesongpon lake kedamtang arni ICDS atum aphan mobile phone piponlo. Bonta bangso amobile ningkan isi anta otlongle, akaheno amobile si nangkeronpon pusi bangso kachesong along pen ningjepon. Lapen nelitum ICDS atum aphan salary nangpabatvek nangji, lapen salary kelongde ta ajir dingkloi anlo. Kopi apotsi salary nangpipedetlo? Salary jongsi nangpipe te kopisi nelitum ICDS keklem kedam atum kechopo? Lapen ICDS keklem atum hajira tong chongdat rong nangpo ma? Lapen Anganwadi Center sitame LP School alongsi nangpacherapdunlo. LP School along Anganwadi Center kapacherapdunlo ke nelitum ICDS ahin pen ke chedondun thekthe. Nelitum methang ICDS vek nangji, Anganwadi Center nangkimpi vek nangji pusi bangso akachesong along pen ningjepon. Lapen nelitum ICDS asong aphan salary sitame nangpabatpon vek nangji pusi bangso kachesong along pen ningjeponthu. Lapen DC aphan sitame pinpur alo pajirdampo. Bangso kachesong along Hamren, Bokajan, Diphu, Dongkamukam, Vothatlangso, Amri Chinthong, Chokihola lapen kaprek kaprek adim pen chingrumponsi Volongkom Aji along ICDS atum pen bangso kachesong dengponlo. বিষয়টো হৈছে আমি অংগনবাদী অৰ্থাৎ ICDS-এ জন্ম লগ্নৰে পৰা সমস্যাত ভুগি আছোঁ। সেইকাৰণে আমি আজি এই যাত্ৰাটো আমি অসমৰ লগত সংগতি ৰাখি 10 তাৰিখৰ দিনটো পালন কৰিছোঁ। ইয়াতে আমাৰ দাবীবোৰ আছে কি, অৱসৰপ্ৰাপ্ত সহায়িকা আৰু কৰ্মীবিলাকৰ একালীন সোনকালে আদায় দিব লাগে আৰু আমাৰ কেন্দ্ৰবোৰ উন্নত মানদণ্ডৰ হ'ব লাগে। বিভিন্ন সমস্যাৰ সন্মুখীন হৈ আছোঁ। আৰু ইয়াতে আছে এইটো আমাৰ শিশু খাদ্যসকল মানে বতৰৰ উপযোগী হ'ব লাগে। এইটো মানে এতিয়া BJP চৰকাৰে একত্ৰীকৰণ চলাই আছে। সেই একত্ৰীকৰণটো আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ আৰু সেইটো বন্ধ কৰক, অতি শীঘ্ৰে বন্ধ কৰক। যিটো আমাৰ প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ৰ লগত আমাৰ একত্ৰীকৰণ কৰিব বিচাৰিছে, সেইটো আমি মানি ল'ব পৰা নাই, যিহেতুকে তেওঁলোকৰ দৰমহা বেছি, আমাৰ মাত্ৰ মাননি। গতিকে আমি একত্ৰীকৰণটো আমি কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। আমি অল অসমৰ লগত কাৰ্বি আংলঙে আমি জড়িত হয়, আমি এইখিনি কাম আগুৱাই নিম বুলি আশা ৰাখি আমি আপোনালোকৰ ওচৰত আমি দাবী জনাইছোঁ। Je keklem kedam ko-an ne mobile along ta kaheno nangkepi, laso ajoine si itum la, so kam la DC office pen, so pen itum no PHR aron ateng pen klemlo. Nelitum dabi ke, la-an ta dorma nelitum chokche, ta nelitum aphan sorkar nangchiji ko aron pen nanglo chokche pine, si ko ta chokche aphan si nelitum laso akam keklemlo. Nanglitum kopi pi aphuthak si chesong lagi? Nelitum kachesong ke nelitum la. আৰু যিসকল ৰিটায়াৰমেণ্ট হৈছে তেওঁলোকৰ Retired sitame pension ta ave, patot tong la. La pension long nangji, lapen nelitum aphan dorma nangbat nangji. Laso dorma ke nelitum soli un-e, laso aphuthak. Pen la nelitum det kalilo, all Karbi Anglong laso si, nelitum la. Seng si chinghon si hon ha aron pen itum kam klem. Mobile ta nelitum heno pin kam klemlo dak amat. Nanglitum aphan mobile isi isi nangron, nangron, laso nangron. Mobile. Laso mobile thangta heno. Laso 100% heno, laso nelitum mobile ta nangji. Nangkepidang la mobile thangta heno. Nelitum klem pi thekthedet. Sorkar pen nelitum ta kimi nangpidang. কম দামী মোবাইল, উন্নত হেৰি। Nanglitum la MLA election haidet pen aphi Anganwadi center penang an adim along kekim pon do pon laso along nanglitum Anganwadi center si dobang lo. Nelitum longle la. Longle la. Anganwadi longle la. LP school kan kan lo, nelitum ada kan lo. Nelitum la center ta longle la. Nelitum kroi thekthe. School kroi thekthe. আজি আমি কাৰ্যসূচী লৈছোঁ। অল অসমৰ হৈ পেলাই আমি কাৰ্বি আংলঙত গৈছোঁ। কাৰণ আমাৰ আজি ছোৱালীবিলাকৰ 25 30 বছৰ চাকৰি কৰি এতিয়া আগত আমাৰ হেৰি নাছিলে, ৰিটায়াৰমেণ্ট নাছিলে, যিমান দিন কৰিব পাৰে কৰিব। তেতিয়াহ'লে সেই গ্ৰুপৰ মই হয়। তেওঁলোকে আজি 11 12 মাহে আজিলৈকে একো পোৱা নাই। চৰকাৰে যিটো তেওঁলোকক দিম বুলি কৈছিলে, এটা অনাৰি মাননি দিম বুলি কৈছিলে 4 লাখ টকা এটা, কিন্তু আজি সেই 11 মাহে যে সেই মানুহখিনি কেনেকৈ জীয়াই আছে, না হাজিৰা কৰিব পাৰিছে, না খুজিব পাৰিছে, তেওঁলোকে ছুইচাইড কৰাৰ বাহিৰে অন্য উপায় নাই। এতিয়া মানে সেই টকাটো আমাক সোনকালে এৰি দিব লাগে। আৰু এতিয়া এটা কাম কৰিছে চাওক, এই অংগনবাদী কেন্দ্ৰ, LP স্কুলে প্ৰাথমিক বিদ্যালয় একত্ৰীকৰণ কৰিব, কিন্তু প্ৰাথমিক বিদ্যালয়লৈ একত্ৰীকৰণ কৰোঁতে কি হ'ব, অংগনবাদী এই শিশুসকলৰ অৱস্থা কি হ'ব? কাৰণ আগৰ পৰা আমি শুনি আছোঁ LP স্কুলত 6 বছৰৰ পৰাহে ল'ৰা এডমিশ্যন লয় বা ছোৱালী এডমিশ্যন লয়, কিন্তু এতিয়া 3 বছৰৰ পৰা দিছে, অংগনবাদীত আহিব কোন? সেই বস্তুটো তেওঁলোকে এল পি স্কুলত ডিমাণ্ড দিব লাগে না। শেষ হৈ গ'ল। হয়নে? গতিকে আমি সেইবিলাক ডিমাণ্ড লৈ পেলাই আজি ৰাজপথলৈ ওলাই আহিছোঁ আৰু আমি মানে এইটো আমাৰ মুকলিয়া থানাৰ আৰক্ষী বিষয়াৰ যোগেদি আমি সঞ্চালক অফিচলৈ পঠিয়াবলৈ। স্মাৰক পত্ৰ। হয়। খাবলৈ জুৰিছে, না পিন্ধিব জুৰিছে, না তেওঁলোকে এটা নিশ্চিন্ত মনে কৰিব পাৰিছে। অন্য কথা, তেওঁলোকৰ আধা, অৰ্ধ নিবনুৱা। কাম কৰি যাব। মানে পোষণ, পোষণ কৈছে, কিন্তু ভিতৰত চাব আপোনালোকে একো নাই। আচ্ছা, পোষণ। আপোনালোকে আজি চেণ্ট্ৰেল কমিটি হৈ আন্দোলন কৰিছে না এতিয়া লাংফেৰ? আমাৰ এইটো চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ পৰা আমাক অৰ্ডাৰ দিছে। আজি আপোনালোকে লাংফেৰ এৰিয়া হৈ অল কাৰ্বি আংলং। অল কাৰ্বি আংলং, একদম হাবলেং চিংথং চব পৰা আহিছে, দুজন চাৰিজন। ডিপুটি ৰেড জ'নৰ কাৰণে আমি